Phaidi bai koto mai mui sunglaini part 2 o norokno ang phai kaham ja nukjago. So tini ang norokno sung phunuknai mai kwtwi. Kwtwi mai. Mai kwtwi, kwtwi mai, elaichi, chini, tei twma rokbo tangkhe. Omani own recipe si do. Mani kisa buini recipe bai inspire wngjak ta. So phaidi. Mai kwtwi sungnani bagwi chwng nango lollipop jaro dajak chini, but nini chini jepha jaro dajak wngthung, it doesn't matter, chini se wngna nango. Tei packet dudh, para o asol dudh maya hinkhe packet dudh pha choleo, hapha se asol dudh rok wngkha twi buljak khe matwrwng. Hinkhe nango mai moto, mai mwna pha mungsa wngya, I mean, nokni mai pha mungsa wngya, hapha bo khe aswk bahai moto wngya khanai ta. Tei nango karai bai ata thorama khe haba hujak. Mai motom bwlai, elaichi, narkra. Kwrwkjak hinkhe teisa hakugo ang omono hul si mana sinai. Kurani se kwmai bai lang ba. So karai boksa rwna ha, or jaga ang puila rwnai mai motom. Hinkhe boni logi rwnai ang elaichi. Sukrui phano di ba chikhangna pha wngo. Tabuk khe ang naising sinai bo phuru twi kutuknai, twi kutuk phuru hinkhe no dudh rwnai. Tabuk kisa kisa kutuk sana ha tang ba tabuk dudh rw sinai. Two packets ang dudh rwnai tongo. Jeni ni mairung, jeni ni mai bang sa nwng dudh rwmao. Ang 3 cup, cup phano, o, tea cup tong ya, chikon chikon. Bo bai khe 3 cup ang mairung nao tang ba two packets hwnkhe cholinai. Tabuk tei kisa kutuk wani naising nuknai ta. Ata bai bo kolma hwnwi rok tabuk. Ang tabuk chini borok rwsnai, jate goliwi tongna sithung. Jini rok taste ni onujai, nirok chini kwbang sakhe ba kwbang rwdi, kisa sakhe ba kisa rwdi. Sugar kwphajak rok hwnkhe ba omo sugar free phano rok use khaima bo. Depends on your choice. Kaham khe galok nadi. Tei kisa kutuk ano naising tong si. Tabuk hinkhe song kutuk sana hai kisa hinkhe ba takhe ang mai gura rw rwsinai mai gura, mai no ang hul gura khai rwjak. Korea bai phano hul rwdi hai hinkhe already rok machine bai huljak tong hinkhe bono phano rwdi. Tole tole khe hakhe narsidi. So, naidi tak omo okhni kono wng phaila ha, hingke chwng bwtharma la ha hor. Tamo mle kwchangwi bo oro okhni kono wng phini kho tang ba, aswk bisi kono khai yo. Hingke ang ta kisa je omo kwchang ya sak to hui phai gra. Hakhe norokno final result phunuk phaisini. Omo wngkha final result, chaini le gra bahai wngkha. O tok rok pung rok pung baina mani. Hinkhe loge rok phaisi tabuk chaini lai sinai. Thokla ha. Ani rok bwsa chalaiya ble. Ani dol rok no charogwi phunuknai borok bahai hwn. Bahai wngkha ya lwkti. He he, bujur khe thok kha. Bwswk rok khe kwbangma thok kha ba. Thokma sai maliya ta. Nokbo o recipe no khaija bai do.